طلاب المرحلة الرابعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محاضرتنا اليوم هي المحاضرة الأولى من موضوع ال Environmental Health، واسمها هي ال Environmental Health and Air Pollution or just هي Introduction to Environmental Health، لأن أنا قسمتها حقيقة بالنص وسويتها بس Introduction. مثل كل محاضرات الانترودكشن، المحاضرة الأولى شوية تكون صعبة، شوية ملعوصة، سوري، بس أنا مع ذلك قرمتها وقللتها وسويتها محاضرة صغيرة بها تحتوي على بعض التعاريف كمدخل للموضوع الانفيرومنتال هيلث. بسم الله الرحمن الرحيم. الانفيرومنت، شنو الانفيرومنت؟ all external factors، سواء كان هذا الفاكتور biological or non-biological, living or non-living, that can affect the organism which may be living, other living organisms, البيوتيك factors or non-living. مثل ايش؟ مثل الرينفول، مثل التمبريتشر، مثل طول اليوم الداي ليك، مثل الويند، مثل الاوشن كرنتس، تيار المحيطات. all forms of what is called the ecosystem، المحيط بينا. components of the environment ممكن تكون physical components مثل الاير والسويل والهاوسنج والكلايمت والجيوغرافي والهيت واللايت والنويز. ممكن يكون biological مثل الفيروسز والبكتيريا and other insects. ممكن يكون social، والسوشيال هنا كلش مهم بالانفايرمنت. الانسان، البيئه الاجتماعيه اللي عايش بيها، والقوانين الاجتماعيه والقوانين الوضعيه والقوانين الدينيه وعلاقته بالمجتمع، طبيعه الاكل اللي ياكلوه، طبيعه الشرب اللي يشربوه، هذه كلها تعتبر انفايرمنت ومؤثره جدا في طبيعه او رسم الخارطه الصحيه للمجتمع. بغض النظر، وابرز شيء عندنا هسه هو وضع فيروس كورونا اللي احنا هسه بيه والابيديميك مالته، ومعاناتنا ويا المجتمع لحتى يترك عاداته الاعتياديه اللي هو متعلم عليها ويلتزم بالعادات الصحيه اولا، وثانيا ظهور هذا المرض فيما ينسب للصين، وانه ظهور هذا المرض كان بسبب العادات الاجتماعيه اللي بالصين، واللي ادت الى حدوث جائحه ضربت جميع دول العالم. زين. Environmental health, aspect of health that is concerned with those forms of life, substances and conditions in the surrounding of the man that may exert an influence on the human health and well-being. هذا الأول. ثانيا the theory, the practice of assessment, control and the prevention of those environmental factors that can potentially affect adversely the health of the present and the future generation. إذن هو نفسه اللي هي سابق التعريف السابق مع الانفايرمنت اولا، وثانيا theory and practice of assessment, control and prevention of those environmental factors that can potentially affect adversely the health of present and future generations. Definition of environmental health by هاي المنظمة، هذا يعني للاطلاع، ما تحتاجون انتم تعرفوه. زين. وانما بس هو التعريف مالته مطابق ذاك التعريف، بس هي تعتبر هنا منظمه لها تعريفها اللي يخصها بغض النظر عن تعاريف منظمه الصحه العالميه. The key to man health, largely in his environment, much of man health can be traced to adverse environmental factors such as water pollution, soil pollution, air pollution, poor housing conditions, presence of animal reservoir and insect vectors of disease which pose a constant threat to man's health. Often man is responsible for the pollution of his environment through urbanization and industrialization and other human activities. The last WHO estimate، طبعا وين the last WHO estimate؟ بال 2012 صدر بال 2016 attributed that 12.6 million deaths globally and 23% of all deaths are due to the environment and environmental pollution. 23% من التوتال ديز اللي صار بال 2012 كان الكوز مالته هو environmental pollution. The fraction of the global burden of disease الدالي اللي هو disability associated life years due to the environment is 22%. الدالي هو السنين اللي تفقد بسبب حدوث disability. يعني احنا عاده تفقد السنين يا اما بالدث، الانسان يموت
فشون يحسبون الديث مالته؟ مثلا هو المفروض يموت بعمر 60 سنه يحسبون للانسان عادي، هو مات بعمر 40 فيحسبون انه فقد 20. الدالي شنو؟ الدالي اذا تعوق في عمر قبل العمر اللي مطلوب منه، ونسبه هذا العوق ايش قد تعوق، يضربها في السنين اللي كان المفروض يعيشها بنسبه طبيعيه بحاله طبيعيه، يطلع الدالي سعر disability associated life في السنوات عاشها بوجود disability. فهذا تحسب لها فد حسابات خاصه الستاتستيك الخاص فيها، بس شافوا انه 23% of days and 22% of DALI are due to environmental factors. In children under 5 years, 26% of all deaths could be prevented if environmental factor risks were removed. The health of children under 5 and that of adults اللي عمرهم 50 إلى 75 سنة is most affected by the environment. شلون؟ الchildren under 5 وين تجي الانفيرمنت تأثر بالinfectious neonatal and nutritional diseases and injuries، وذولاك بالنون communicable disease اللي ممكن يواجهوها او يتعرضوا لها. The highest fraction of deaths and disease that could be tackled through environmental improvement اللي نسيطر عليه. وين نسيطر عليه؟ اكثر شيء باللو and middle income countries، باعتبار ذولاك هم اصلا الانفيرمنتس مالتهم طبيعيه. هنا هذا اللي ذكرنا نفسه انه يقول تقريبا 22% of DALI and تقريبا 23% of deaths are due to environmental factors. وهنا ايضا ينطيني share of deaths from air pollution، هذا بالاير pollution اللي هو جزء من environmental pollution، وش قد نسبة حدوثه وش قد له نسبة بدول العالم. فممكن تشوفون انه يعني معظم الدول هي 2.5، بينما احنا بالعراق يعني ما اعرف ممكن يكون ضمن اطار ال7.5. Basic requirements for healthy environment، هاي مهمة. Clean air، safe and sufficient water. أول شيء الووتر يكون safe ويكفي. Safe and adequate food، safe ويكفي. And safe and peaceful settlement، safe وأمين زين. And stable global environment، هذا يحتاجهن for healthy environment. الاير والووتر والفود والمكان اللي يعيش به والجلوبال environment اللي يعيش بها. Definition of environmental health professional. البروفيشنال شلون اللي يمكن occupational health اللي يروح يشخص وجود المرض ويحاول يوجد له حل. Environmental health professional or specialist is a practitioner with appropriate تأتي academic education and training, registration or certification to investigate, sample, measure, assess hazardous environmental agents in various environmental media and settings and recommend يوضع حلول and apply protective interventions that control hazards to health. Develop and promote, enforce guidelines, policies, laws and regulations, and review constructions and land use plans and make recommendation and interpret data and prepare technical summaries. تقريبا هذني اذا اجنكم فهن اول نقطتين ثلاثه اللي توصف هاي النقطه شو تسوي هو يكون كافي. develop, promote and enforce guideline، انه شو يسوي؟ يريد يعطيني guideline. review construction and land use plans، هنا شنو؟ من تجي تريد تبني تجي على environmental health practitioner تسأله على هاي البيئه وشون تقدر تبني هذا الموضوع ضمن هاي البيئه. يعني ما ممكن هو يجيب محطه كهرباء او يجيب مدرسه يحطها بصف محطه كهرباء، خلينا نقول هيك شيء، او مثلا يجيب مدرسه يحطها بصف معمل مال طابوق. زين. interpret data and prepare technical summaries and reports. WHO work on environmental health provides the basis of global standards. احنا عندنا اهم شيء هو الووتر and air، فهي حطت basics for safe air and safe drinking water for global standards, environmental quality and effective investment for public health such as air quality guideline and drinking water quality guidelines. هذا اضافتهن وتعتمد عليهن. تشوفون الاير والاير pollution في كل دوله يقارنوا بالجايد لاينز مال WHO، كذلك درينكينج ووتر في كل دوله يقارنون بالجايد لاين مال WHO ويشوفوا انه صالح او غير صالح. scope environmental health water supply. الويست ووتر تريتمنت
ويست مانجمنت بصوره عامه الزباله او النفايات. فيكتور كنترول، prevention and control of land pollution, food hygiene and safety, air quality management, environment radiation hazard, occupational health and safety اللي هو احنا اخذناه بالجزء الاول and environment noise management. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبلها بس اكتب للتأكيد انه هاي تعتبر سكوبس environmental health بمن تشتغل، على من تشتغل، هذا جزء من اللي تشتغل عليه environmental health، بمن تهتم. يعني للتاكيد الووتر سبلاي والويست ووتر مانجمنت، بعدين الويست مانجمنت نفسها، بعدين الويست يشيل تبع عليه فيكتورز فالفيكتور كنترول، بعدين prevention of land pollution and air quality management، الفود هايجين اند سيفتي، ويبقى عندنا الراديشن والنويز والاوكيوبيشنال هيلث اند سيفتي. هذه السكوبس اللي تشتغل على environmental health كجزء من الانترودكشن، محاضره الانترودكشن، وتنتهي هنا محاضرتنا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.